Annwyl Mr Thomas, brifathro hoff amwyn, a fydda chi plis cystal a gwrando hyn o bwyn. Dwi ddim yn un iachwyn, na chwaith am wneud hen lol, ond erbyn hyn Mr Thomas Bach, dwi wedi cael son bol. Mae'r lymbo drefnod amserlen dydd llun yn achosi lot o stress. Ar dydd llun, mae'n wers rygbi, wers celf, mae'n wers trwmped, mae'n wers goginio, a'r clwb chess. Mi ydw i eitha cyhyrog, ond dyma'r gwirionedd plaen. Dydd llun, dwi'n ormod, dwi'n gario, a dwi'n gwegian dan y straen. Dwi'n cario trwmped dan un gisail, a ffeil arlunio dan y llall. Sgidio rygbi, rhwng fy mwddw, a dwi'n mynd edrych yn chwarta'r call. Gyn i foron, lond fy mhogidi, sex chess o dan fy rhys, kit rygbi, mewn sach dros ysgwydd, a chas pensil yn llawn pys. Mae gen i gymaint o geriach, dos na'n lle gen i ar y bws, a Mr Thomas, dwi'n dwy fraich sydd gen i, dwi ddim yn octopus. Gan a chai fynd ar y bws, rhaid i glymu'r cyfan i'r beic, deud gweddi, a woblo i'r ysgol. Mr T, dwi bron mynd ar streic. Dwi o ddim yn hawdd gorfod cerdded hyd goridorau cil yn drwm dan raich o'n mialwch yn edrych fath am mil. Weithiau dwi'n cael fy maglu gen un o'r henhogiau mawr, nes o mod i a fy mhedda yn sgrialu ar hyd y llawr. Dwi'n edrach fel real twfat efo castell chess yn un fwyn, a moron wedi cleisio yn sgidiau wedi dwyn, a fi sy'n cael y bai wedyn yn fod yn pys i yn slwtch, a'n hwmped wedi plygu a hwnnw yn chwarae rwtch. Felly, Mr Thomas, cyn i dorri yn ymhlun wrth gario gormod o bethau, newidiwch amserlen dydd llun. Ond os ydych chi yn styfnig fel mil, wel, byddwch yn fil da i mi, gnewch rhywbeth defnyddiol unwaith, a chariwch fy mhethau i fi.